Ketika Cang Ustadz ceramah jadi kenyataan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, hari ini kita akan belajar fikih tentang surga dan neraka. Amin. Bukan doa. Oh, doa. Ini tentang surga dan neraka. Jadi ciri-ciri orang yang masuk surga ya itu yang sering ibadah, yang sering sodakoh. Pak, gitu nggak ada orang. Mana? Oh iya. Nah, terus pertanyaan saya, bagaimana ciri-ciri orang yang masuk neraka? Siapa? Saya. Ah, ini orang ciri-ciri yang masuk neraka. Wah, lu suka orang tua lu ya? Kagak. Gua Ah, jangan usah bohong udah lu. gua Ah, suka nyolong ya? Kagak. Ah, maling, maling. Ah, nyopet, lu suka nyopet parah banget. Kagak. Kayak gini, Pak. Kayak gini ciri-cirinya. Nah, jadi gimana? Ah, udah dapat pencerahan? Sahabat nih. Pencerahan? Nah, ini ciri-cirinya. Terima kasih. Wasikum wakal oh, ah. Si. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.